Юлашки жулзенче хулазенче жешмар ялзенче декану вырнезене хытлых кердесі бешлеші. Палық тавралық недербейлеші, парксым бергелеші, ажа бұжа лабамезен вырнаштарашы. Шактелев бе патшалық сахалмар ұқшаденге уйрад. Күжал вара хытлых кертмейлі вырнзене халық шыржым жайынчы сазылава худшын забалырдыря. Эппин, халичин хастарлық кыдартман муниципалитет сенде куе небе ішлемедеве. Шагыже пілзе хывырттада теплі бурнышластерлевбе хулазымбе ялцинчы ғытларақ вырынзене хытлық кертме муниципалитет администрации зенішчене зембалли ядарлы семинар ертірі. Проект зембе худсенче мінле еніш сэмдывашы. Ача пыжал абамезен мінлерех пулмала. Пыжық хулазынцын зыбачы хошкене ле адалане. Администрация ішчене зем шагы идузене архитектор зембе тада ыты специалист пасудсе яврыш.